kaham norok joto na haino halam sokpiro ani ketal vlog hingke norok bahai tongbai khakhayo kaham no tongna hinai hingke angbo kaham no hingke tabuk to parani vlog regular nai manai norok nugui manana hingke nai tongdi ang tabuk boro sokbai jang nai de besir basar bolongo hapjak hingke norok to buji khana ang oro tamni bagai asugunma tongphai jauka hinai norok ni bagai video upload khlainan bagai yango besir basar habjak ang bolong a korogo emne bolong yang aro asuk tongma jaga hingke toiko sab jaga sti hingke ang uklogo hingke bolong haike nuhuruta hingke parao to bahai no video upload khainen hingke sa net problem wabon bagai kisa besir basar ma hababo to norok sijak nang norok no sajak nagibo hingke fungai nai basa kha hingke no brush ro khaije yako video upload khlaina ni hneise yango ma phaigira kha tai bai ni choraibo mama borok thari tongo ano hingkai haipa no yango thampui ro waro hne ang kabui phaikya bini moi kusubai hingka bano naitu tong ang khana hori tongo haipa nan video uploading ya sang oroni kutuliman gala kha hingke norok thangai nai di ani miani video upload khlaijak abono thangai nai dinorok tapok dinai nani tini bawa to ida phaija no sido satong tabuk suk jora kahamke kok giangai tongo hingke nobar hingke to oro ekdom nobar phaisu gunorok saimano haipa tini hingke asuk gobang bo phai hinaya phaisu giabo hinaya tini onek nobar bo normal on tongo hingkai ani video ba upload khaibe kya hingke ba thangai tongo tabuk ang besir basati ang ontara school thangka watisi phaina nai tong jau khayango sal satong ka hamke paiya kisa sini jinga bari o habi thanglaigra na to tong nai gena or kaisa nungmani beng thangka oi ko ngo kaisa yong chugui tong yang ke soknas nai tong khatam jani kormo ngai nai yang khang gri ba nogo ego rawi thangba ge yong rap sa kasa jagule salamaja kayang rogora bai khata no koto koto ngai oro kaisa kahma tong yango mogodam bo sikla sok tong bai kha ko bothai bo botoi jani ayo thikya der sorogra bai khai ko bo hingke to sitra bai men noi ko bothai bo ya bubar bo yang tong bai kha ko mogodam sikla sokjak yango sosa thaise torjak iko oboso puilang khana sini buphangni sosa bothai iko mogodam rok tori tongbai kha obole rakhana kisa nokhor laigera na busang moto ko kuruk agui kuruk po mogodam ni blai besako nang khangge besang moto ang bo naite hingke norong no kisa phonuga nehninge video snamani abo oro mui morong asai sugui tongkha ako togrok ikobo tai bisia bo sajak sinai ama bono chai khipsinai hin tong nogo borok phaibe kya hingke mane keno baisong manai song joto phaibe kya hingke chai pani hin tongo hingke babu bo sokayan bokosi kha haipeno chikon chiku bo ban khaya bo ambage bono chai paisina hin tongo ama khai pa bo khorosla ha yango ke samung khlair mung rikya bono ekdom khun guise nilar ke maton isu asike jala rekha bo samung khani sudu no jorariya ego taka phun nai tong bo tabuk gayango bin ama song mai sabai kya hingke bono mai sar sinai ekbar thang phakya bono gantiwo mai chai gera na hnaina hanga haipano bin matu guisar nai hnaina botaisi kifili haijauka borok chabai khese ma cha sinai bo hello tam khai tong sana ha tam khai tong gar nai tong go bo daily tam nai hingke reels mang nai bo ulta pulta ko phakya selar jakti ro bosi kisa net chlongai ne video nukja gyangai tokhangge
to mai chai pe bi kheba tabuk ang chana ni phaijak tam song nai gina o yango apengjak yango hingke tamabo laifang gudok hingke ang mai chai pe gina mai chabai hana hai malai laifinai tini hingke apengjak butoi tai laifang gudok bai mai chai pe gina na hingke ang Orang ganta mainnya saru gue musai dong bos setai memar. Pun ini naik musapu bos e. Phungni mairok saya konoi kisa mobile nai tong mani se sida muktri phaimani thui pai kham chang thusani tukhya mu se thuja gi nai wati si wai re jau kha wati wa suka hangkai tabuk se wati thagya konoi se tuirok tukya koi pai kha tabuk kham dipurni mai cha ja gya khu sana sur kisa chaina jagi nai totara yoksi ngi tong kha Wati wai re jau kha ekdom onno khla pura marangi to harimi bai mani pura klaiti ara yang te himusi manli ya phele phala hai klai bai man or tang ko sido pura ko tirma hayengi tongo jagao satung phaiga hangge obo pura buksao nya ekagi thangbayo ekdom satung ko hangge ko borong hangge phunlo kisa phunugui tonka simino nilar khetoni man to khaibe ke ayo amak thikya Marah suka, marah antam kaja. Di porni mai khop sa sala yunai asugui dong lai mane ro Hadi makan yola tike kos menu na hadi bai menu slide lo chasma ro di dati dati Oyo 사람 딘토 no 어여 시다몬 딘토 sido tamom temte chamiata 어디 나잖아 chasma thubi de nanya ne nai dia ko sabun be sabun be 아니 ninda chasma ka 하리만 하리 안바 ang thubi 토비 thubi 사바모 Yang sini yang yang sengje bazar sa samani robia sodar bukhago ayang khoroksa borok thiyu hnei pogoi si tongo seng hingke salon khanajak hingke amsa asumsa khamkhorang khanai ro hingke ba ngo sabuni kalbari hini pogoi tong hingke bai mutu khlai reka hingke phona sabjani thimani hninyai hingke ma tamjang kok banglai kha borok hingke obose जों obo nainani hnaine phailajak bo jagao soknani nai norongno phunugano do onko sini yang kheto bukhago sokna nayo hingke जों obo nailege na hnaine phaileman ko borok joto naine phaibi mani yang wati harpe ekdom marangai tongkhor jagao I koro sokna nayo phunugan nongno I koro je nugui tongya da borok dol khlainai oro ngo soknan baginai ngo ready khlai tongphayo hingke borokni jata jati gusti obo hai borokni ang side ni borok hingke borokni jati gusti simita hingke bongni o jaga o na oro mamang sokpayo borokni jaga klai nata hingke I kayang ni thima hingke eyang parani ta hingke tai srapsa kuthoi sokpaine te sapsa pore hingke tabuk bolok ready khlai tongkhana borok kirmasya pura or kesaro dalai yang basai nale jak jotono mama ke khamkhorang khana manse kalbari si hini tong saimia ta bokhe jaraiba thima thiyarok hei tabuk le ko thiti khlai lai kha ko thoi tu bu kha ei karo sokna bagai
이 거로 버럭 벌도 동만 자가로 속난 나베 yang pi cái thì phải cháy có mà thì cái kỳ rằng mà số cái bông nông bút càng có thể sốc nó nào này này nghĩ có yang có kỳ rằng mà đang khabo cái thì cái sa khorsa borok ni comment khai mane ango no sai khana ro no mathia no sunglai boi ani monai da sol monai da hai ro khani nai hinge mathia ani monai kalaya halok tui hinge bono pisi kalayo sang hai pa no sinjai kusu boltan bahana jukni ani monai ni slai bu kusu no bo hinga hai pa na halok tinge bono pi kalayo ta ani nana ni bahana juk ni basa juk ta bo ani nana kusu ni basa juk pi kalai pi manai kalai ya bono tini kaisa noroni bagai challenge video to banai hne ang wan sugui tong manita hanggai o video challenge khaite ngo belai khena video logai thangnai hne wan sugui ang khana rogo somoi man kha hanggai challenge video no tei phaisane noroni bagai hne wan sugui tong kha hanggai nai tong ni norong nugui manai ani challenge video ang waisa pano challenge video rok khlai jagya ko norok bo nugui man khana ani kaisipan challenge video rok kare hanga agi puro balo khakisa hanga puro ani dol khoroksa bai fuska challenge khali mani abo kuno challenge se ungliya mane ka haino simple langi thangka abo kun challenge kalai liya hanga asuk no hanga tabu khangke ani monai bai challenge video tu bunai ni wan sugui tongkha hanga norok apronan manai no nugui bo man sine ka hamke tai sini challenge video je sengtam no tine challenge khlaina nai abo bonrong nugui manai nai tong ne haikena ani video no choya kare hingkai abo tini ang khlaiman gala kha hingke khana rogo khlaisina hine wan sugui tongkha hingke norok ani challenge video no nasingai tongdi naina ni khalogai yang go kethi sok lainnya naik tunggu nai tabu khai yang go biar lagi nak kisah nai nokhari phai lagi ama bo yang no one kon to tong khai suka aro mai borna nai khebla sem hingke albainan bagai chokam sonai rong nai tong khai saini ya hingke ama no go kare hingke ba thalai gara na tabu thaksi gon bo yang go dugani phakya dalok to ya tam jen be marok o no moi da tu phak sar mani gari ke sawi tong kharo harpe ge ekdom pura dagalai se maro holai siu lama hamya kok haka kok bai heble slip khai dong khata hani bagai o ai nga ma tong ma jaga thangna hin phai mani harbek ang ba thangman tai bor khai angi thangti khapu thangna yang ding kosto khai marang khau lama kun mote bu phang tola khai se ma phai siu ala parang phai ke kon mote busa kanang rok phai tong tabu nang ko su sangsara phulai tong lai oro aw o sin sara ka phuje gya kho alok bai ready khlaijak nang ko su bai thaku su sara phulai tong lai sorok digi berele ko lai phailai ne haino hayango sokbai jau kha nangko su songyango u kota bu khe kthui soklai na ni ready khailai tonglai oi bajiro soklai ko nei borok onek jomok jak tabu hingke ekdom pura awar kesaro mathia onek chintao tongo khus khaisu ka onek no burisik da thei pura da thei chela da juan da charai da sikla da bahai khus khaisu ka hingke tabu hingke saimang kha je chela thiyo nei nai hingke bonek chintao tongo tini bahike thunai kiriman bagai asuk dini sapong nogo habai tongmani tabu hingke bo saisung tongmale kirijagai nokni nokhorei phaigai ko norok je sanglai mena no mathiani manai da ko da ne an manai ya bo halogo hingke piklai bono lasi male lasi jago bo marke no video sak jakhangga haipa no wasu su hingke bo no tam tam rok khlayu malang kalang rok hingke ang mono video sak sagai tabo hingke sanjang kha bai song hingke mamoi rok songnani nogo ha nogante hablai ka hingke angke ko mama no morogai nai phone phunugoi santi susto ke toneri rega bono haya ke bommiri gumar ke no kolomi mathangu
Yango hinke chakumrani baja seri tongphoyo baimamui songtei hinke yango beson roinai chakumra baja snamjak hinke yango hinke capsicum manai tubumani capsicum no amani bagai obo hinke dui kaisa no duita snamai rekha tangai hinke ama ke chakumra chaya yakung sama bari nai hinai hambagai hinkai ko yango capsicum ni bujlei narakjak obo kai hima nai nei te asai no capsicum kolok jatobo mai chai phaya kunai mama no iko besak rok suklaya kunai dress rok slai ro baikha tabo ke thusina ni hinai pampers ro kane ya koi ro baikha iko ya ulta pulta ang dongbo mai chalaya kolai hapai lekha tabo hinke mui hinke tamsong hinke mui engko agura no tei alu ruinai সবাই রইনে মিক্স খাইয়ে ঠকরই সংকা হাই চাকমরা ন বাজা খাইলাই চালাই খা গাই মামা বস কইয়া হংরে গুড নাইট চিং সাগরি দে আনি সাবস্ক্রাইবার ন গুড নাইট চিং সাগরি দো প্লিজ প্লিজ মামা প্লিজ সাগরি দই ক 엄마. গুড মুখ ববর জানি গুড গুড রি কে জানি আরো 엄마. 삼자지 두자. 허요. খুব নার্সিং 하딘 나이잖아. 파데 나이게 나 되고 한차오 버전 잔라 때리 그 상록 사티 포바번 마 시시기리 사이동 버런 사이동 비나나 파기야 비나나 너 사오까 너 보는 거다 비나마 배우까 버런 보는 자오까 흥게 마이럭 잡아 캬고 가봐 따보 흥게 툴라이시나이 티닌 바그 비디오 아스톡 농시나이 흥게 뿔란시 파탁 저라나이 동마 바그 너너 벨라이나 함바이 마로 아니 비디오 Kenora hakena ano tebo support khaine nora ano logeri tongdi kai tinini video bahai nangjak ba kenora ano comment khai sanani ta pok de saja khanga like di tai subscribe khai yak gya kurok tong hangke subscribe khai di te comment khainani ta pok de kenor jottono horkaham tinin bagasana haino hai next vlog to boi malai phine nor bai antaisa